Mayap a bengi pu. Kaniting banal a kapagmasusyan, yabe tala karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring pamilya nang Sardas at Luz Medina, Amor Espiritu, pamilya nang Jonathan at Annabel Suplico, pamilya nang Lydia Lacap, pamilya nang Librada Agustin, pamilya Soto at Pineda, pamilya nang Alex at Karen Santa Cruz, pamilya nang Marina Teodoro, pamilya nang RC Gregorio. Para king aldo nang kebaitan Amor Espiritu, Rose Gopez, Johnny at Christina Dalisay. Para king anibersaryu dang kasal di Johnny at Christina Dalisay. Para king espesyal a intensyones da ri Emeline Guevara Angeles, pamilya nang Amelia Baby Julian, Maribel Mandela, pamilya nang Mr. and Mrs. Lenin Malang, pamilya Paldeng, Marie Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Warren Bondoc Liklikan, Mrs. Lisa Viray, Catherine Ann Dimitui, Trina Yazon, Helen Palma, pamilya nang Derek at Flor Sanchez, Daryl Francis Sanchez, at Ryan Cesar David. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Mylene Soberano, Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Corazon Rivera, Jennifer Liansana, Mario Pasion, Giselle Remulla, pamilya nang Carl at Happy Romero, Dixon Oronce, Jewelyn Ann Cuaderno, Mr. and Mrs. Ruperto Resurreccion, Romnick Santiago, at ing sablang kapatad tang masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king pamilya nang Annie Rason, at pamilya nang Antonio at Josefina Guevara. Para king alang anggang kapaynawan ning kapatad tamung meyangu na bie, di Alfredo Arce Sr., Norma Arce, Ernesto Manag Sr., General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Marcelo Dolores at Roman, J. Malin Miranda, Rosita Valencia Apostol, Wilfredo Dairit, Violeta Reyes, Jed Christian Torre Tomas, Nori Zamora, Jan Lastimosa, Remedios, Antonia, at Arthur Alfonso, at Candida Cosme, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan ding kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus, para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung eganaganang frontliners. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatsat me kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan. Alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan malintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili la at sali mu kareting bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mi, bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kamulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili da king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana ipisawili ring aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Judas Tadeo, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Antipona para king pamagmula. Ing lugud ning Dios mitugtug karing kekatang pusu kapamilatan ning Espiritung mabibie kilub tamu. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagun ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kakaluguran, king katahimikan da ring kekatamung pilubluban, at king mitmung kapakumbaban, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan. At aduan tamu ing kalam nang lunus at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginung Jesus, pepakit me kekami ing dalan papunta king Ibpa. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, binie mu kekami ing pamamatula ning katutuan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing mayap a pastul, tatairan mu kami papunta king bie alang angga. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, itubud me kekami ing Espiritu mung Banal, ban saupan na keng lumakad king pamisan metung king kasalpantayanan, at sumulung king sikanan ning keyang lugud, ban lubus keng makapakiwangis kang Kristo. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang librung Samuel. Ngana ning Ginu kang Samuel, Angga kapilan me tangisan i Saul, ngening ikit mung leko ku na ing pangayari na king Israel? Katmuan meng laru ing kekang lulanan, at puntalan me i Jese ning Betlehem, uling pinili ke ing metung karing anak na ban maging ari. Nganang Samuel, Makananu kung munta? Paten na ku nung abalita nang Saul iti. Ngana ning Ginu, Magdala kang metung a dumalagang baka, at sabian mu, Dinatang ku ban midaun ain sakripisyu king Ginu. Kumbiran me i Jese king ain sakripisyung idaun mu, at ituru ku ing daptan mu. Lanyan me bilang ari itang ituru ku keka. Tiparan nang Samuel itang parapat na keya ning Ginu, at minta ya Betlehem. Inyang miras ya Betlehem, selubungan de ring matua ning syudad. Mengatakutan la reti at ngarang kinutang, Mayap namu dinatang kayu? Nganang mekibat, Dinatang ku ban midaun kung ain sakripisyu king Ginu. Magsadya kayu at miyabe-yabe tamung mampang ain sakripisyu. Inutus na naman kang Jese at karing anak na ing magsadya la ban makapakiabe la king pamidaun king ain sakripisyu. Inyang miras la, ikit ne i Eliab. Nganang Samuel king lub na, Iti ya siguru ing pinili nang maging ari ning Ginu. Dapot ngana ning Ginu kang Samuel, E ka lalawe king sintingan o katas na, uling aliwa ya ing pinili ku. E na kalupa ning pamaglalawe ning tau ing pamaglalawe ku. Lalawe ya mu ing tau ketang makalual king tau, dapot aku, ing Ginu, lalawe ku king pusu. Kaybat inaus neng Jesse i Abinadab, at dela ne arapan nang Samuel. Nganang Samuel, "Aliwa mu naman ya ing pinili na ning Ginu." Dela na la ngan Jesse ring pitu karing anak na arapan nang Samuel. Dapot nganang Samuel, "Ala yu kareti ing pinili ning Ginu." Kanita nganang Samuel kang Jesse, "Ala na kang aliwa pang anak?" Pekibat nang Jesse, "Atin pa, itang bungsu. Dapot ala yu uling magpastul ya." Nganang Samuel kang Jesse, "Patubud ka at parakit me, e ka ta mangan anggang e ya datang." Pepatubud ya i Jesse at dinakit de. Masanting ya pamikakatawan ing bungsu, mapundat ya mata at masanting ya. Ngana ning Ginu kang Samuel, "Talakad ka at lanyan me, uling ya ing pinili ku." Kanita kinua neng Samuel ing lulanan nang laru, at linyan ne i David, kabang makapadurut la keya ring kapatad na. Linub ya kang David ing Espiritu ning Ginu, manibat na king aldong ita. Meko ya i Samuel at migbalik karin Rama. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat aku king dalit, gewa keng Ari i David, a kakung talasuyu. Ulitan taya pu. Gewa keng Ari i David, a kakung talasuyu. Kanitang minuna, king kapamilatan ning malikmata, migsalita ka karetang tapat keka. Nga mu karela, king metung a bayani, pinutung ku ne ing korona, likluk ke king tronu na, itang pinili ku karing maldang tau. Ginu, gewa neng Ari i David, a kakung talasuyu. Gewa keng Ari i David, a kakung talasuyu, at linanyan king banal a laru. Kaku yang alalayan at king kakung sikanan, pagkaluban keng sikanan. Gewa keng Ari i David, a kakung talasuyu. Kanaku sabian na, ika ing Ibpa ku at Dios ku, ika ing talapamingwa ku. Aku naman ibilang keng anak a pangane ku, ya ing mayupayang diling ari ning yatu. Gewa keng Ari i David, a kakung talasuyu. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Itangan pu. Pagkaluban mu kung pamanalastas, O Ginu, ban king mabilug kung pusu, kaku lang atuparan ding kekang kautusan. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Misan a aldo na ning Sabat, mipaindalan la ri Jesus ampon ding alagad na king asikan a timnan trigu. Kabang dalan menakdut lang trigu. Inya ngarang sinabi ring Pariseo, "Lawan mu ing gagawan da ring kekang alagad. Labag king kekatamung batas ing gawan da yan king aldo ning Sabat." Nganang mekibat Jesus karela, "E yu pa wari abasa ing depatan nang David, kanitang i Abiatar ya ing matas a saserdote? Kanitang ya ampon ding kayabe na meranup la at ala nang apangan. Linub ya i David king bale ning Dios at mengan ya karing tinape a mitalaga king Dios. Agpang king kekatamung batas, kabud mung ding saserdote ilang ating karapatan mangan kareti, dapot mengan ya i David at dininan no pa ring kayabe na." At ngana pang Jesus, "Melalang ya ing aldo ning Sabat para king kapakanan na ning tau, aliwa ing tau ing melalang para king aldo na ning Sabat. Inya maging ing aldo ning Sabat atyu king lalam nang upaya ning Anak ning Tau." Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan sabla. Mayap a bengi pu, Among. Among, pasensya na ku pu. Babawal da na ku na naman pung lumual pasibayu ring anak ku, ban kanita simba king kekatamung parokya. Ngana pu kanaku ning metung a parokyanu tamu keni king Saint Jude. Mesela na naman pu kanu, Among, ngana kanakung mig-message. At mabilis pu kanu ing transmission na ning virus. Inya, pansamantala pu, Among, virtual ku pa mu pung simbang pasibayu. Ngana pu kanaku niting parokyanu. Ngaku pung mekibat mu kaya, aintindian ku pu. No worries pu. No problem pu. Aintindian ku pu. Ngaku kaniting parokyanu. Aintindian ku pu ing isipan da at pigagap da ring anak yu para kekamu naman pu. Ngaku. Ing kaligtasan yu mu pu, ing isipan da ring anak yu, inya ustu mung, sige pu, pansamantala, simba na ka pa, virtual pa, ngaku pu kaya. Tutu, ne pu, tutu. Mas maulaga ing kaligtasan yu, kaligtasan tamu, kesa ketang ma-infect tamu king virus, e wari pu. Mas maulaga, mas matimbang ing kaingatan kesa king mituran ka pin naman, kesa king ma-infect ka pin naman, kesa king sakit ka pin naman, ne pu. Atin pung kasabian king Ingles ngana, "Whenever there's a rule, there's also a valid exception." Tutu ita. Whenever there is a rule, there is an exception. There is a valid exception, ngana pu. Iti pu mismu ing pupuntuan na. Iti pu mismu ing sususugan na ning Ginung Jesus laban karing Pariseo king mipasiag a ebanghelyo. Mas maulagang palak ing pamangailangan na ning tau kesa king nanu pa mang makayutus a tutukyan tamu. Mas maulagang palak ing kapakanan na ning balang metung kekatamu kesa king nanu pa mang batas o makayutus a dapat tukyan, a dapat gawan, a dapat pamintuan. O ita mismu ing titimid na ning Ginung Jesus karing Pariseo king mipasiag ebanghelyo, inya ngana ning Ginu, nung apansinan yu pu, atin yang sinabi Jesus king pamamasa tamu, ngana, ing batas megawa ya para king tau, at aliwa ing tau ing megawa para king batas, ngana. Malinaw ya, simbitlan ne ning Ginung Jesus ita. Ing batas megawa ya para king tau, at aliwa ing tau para king batas, ngana. Inya pin pu, i Jesus, binye neng alimbawa karing Pariseo a kayarap na i Aring David ampon ding kayabe na, na ila kanu linabag la kanu king aldo na mismu ning Sabat, pero king kamatutuanan pala, meranup la. Maranup la, inya dapat ing mangan la. Ita mu naman pu, ing buri nang sabian ning Ginu a payabut na ngeni king balang metung kekatamu. Remember, laws should always serve the good of humanity. Laws are there to serve humanity and not to punish humanity. Laws are there to serve humanity and not to restrict or punish humanity. Aku pu, makanyan ke pung akakit itang makayutus na balu ta ngan ini, potang nanu pa mang malilyari king paligid tamu, o king makapaligid kekatamu, dapat ing yuyuna la kanung yuyuna ring matua, o ring ausan tamung seniors or senior citizens tamu, ne pu. Pero yaku migit ketang makautus. Alimbawa, king pila, potang ating matua, payunan ya, ngara. Makautus ita, wa. Pero yaku mas buri keng lawen king anti kaniting aspetu. Ing matua at ing anak e la parehu. King sikanan, king bilis, kumpara me ing matua king anak, ing anak agyu nang manayang malambat, pero ing matua lipu. Ne pu? Ing anak agyu nang manayang malambat king pila makatalakad ya. Pero ing matua, uling mekad ing sikanan na, e makanyan kalupa na ning sikanan na ing metung a kayanakan, ing matua medyu maina ya, e maglambat. Inya kailangan ing yuyuna ing kapakanan na, aliwa itang makautus mu ita. O ini pa pu, kailangan mung mag-obra, kailangan mung manintunan. Kasu ating sangkan, masakit ka, mas maulaga ing painawa ka. Itang kapakanan mu, itang pamangailangan mu, yang dinan pansin tamu. O kaya naman pu, kailangan mung simba, aldo Domingo, ibie me ing oras mu, ing panaun mu, king Apung Ginu. Kailangan kang simba. Kasu mipaintagun, ika mu rugung tau king bale yu, na kayantabe na ning pengari mung masakit. Mas maulaga ing simba ka o banten me ing kekang matua. Mas kailangan king oras a ita na banten me, antabayanan me ing matua mu. Paganaka pu, ing marok ing babawal, aliwa ing pamaging marangal, aliwa ing pamagmasabal. Uling king kamatutuanan, ing pamangailangan ning tau, iyang migit kailangan king ninu pa man at king nanu pa man. Ngana pin pu ning mumunang pamamasa tamu, buri ke mu pung putputan ing amanung mitunggen, mesambit la, mipasyag, king first reading tamu, ngana. Ing tau kanu ing akakit na mu, ing king lual. Pero ing Dios ing akakit na kanu alang aliwa, nune ing pusu na ning tau. Sana pu itamu ngan, aliwa sana mu itang king lual, yang kekatamung apapansinan, nune ing king pilubluban pin naman. Talakad ko ngan pu. King pamitipun ta ngeni, kaluguran kung kapatad, manalangin tamu king Ibpa tang mayupaya, ban king mabilug a yatu misalbag ing kalam nang babie tula, uling ya ing panibatan ning sablang grasya at bie. Karing balang kayaduanan, ngayungan pung manigapu, Ginu, pakiramdaman mu ing panigapu mi. Ulitan ye pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panigapu mi. Para karing sablang mitalaga king sarili ra king Dios, ban king kasaupan na, agampanan da ing karelang tungkul, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panigapu mi. Para king pamanatili ning kapayapan karing anggang bansa, ban maging karapat-dapat lang samba ding sabla king lagyu ning Ibpa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panigapu mi. Para kekatamu ngening makatipun kaniting kapagmasusyan, ban mabiasa tamung sumese king kalam a babie na para king kasalukuyan at pakamal karing bage a e lilipas. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panigapu mi. Iyabe tala mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayaduanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Sardas at Luz Medina, i Amor Espiritu, familia nang Jonathan at Annabel Suplico, familia nang Lydia Lacap, familia nang Librada Agustin, familia Soto at Pineda, familia nang Alex at Karen Santa Cruz, familia nang Marina Teodoro, at ing familia nang RC Gregorio. At para king anibersaryo ning kebaitan dari Amor Espiritu at i Rose Gopez. At para king anibersaryo ning kasal dari Mister at Misis Johnny at Christina Dalisay. Para king espesyal a intensyones dari Emeline Guevara Angeles, familia nang Amelia Julian, Maribel Mandela, familia nang Mister at Misis Lenin Malang, ding familia Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Warren Bondoc Liklikan, Lizzie Viray, Catherine Ann Dimitri, Trina Yazon, Helen Palma, familia nang Derek at Flor Sanchez, Daryl Francis Sanchez, at i Ryan Cesar David. At para king malaguang kapaldanan at kaligtasan dari Mylene Soberano, Bensong Ong Senior, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Corazon Rivera, Jennifer Rilanzana, Mario Pasion, Gisela Remulla, familia nang Carl at Happy Romero, Dixon Oronce, Joeline Ann Cuaderno, Mister at Misis Ruperto Resurreccion, Romnick Santiago, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king pamanantabe at proteksyun ning Banal a Espiritu, king familia nang Ani Razon, at king familia dari Antonio at Josefina Guevara. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ni Alfredo Arce Senior, Norma Arce, Ernesto Manag Senior, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Marcelo, Dolores, Roman, Jameline Miranda, Rosita Valencia Apostol, Wilfredo Dayrit, Violeta Reyes, Jed Christian Tomas, Nori Zapata, John Lastimosa, Remedios, Antonio, Arthur Alfonso, Candida, Cosme, at ding sablang kaladua king purgatorio, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panigapu mi. Ngeni paduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming mayupaya, pakibatan mu king kekang pakalulu ing aduan ning kekang balen. Ban ing pepaintulut mung aduan ming mitmung kapanaligan, tanggapan ming malagua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting tinape, yampang mi keka. Tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilanman. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting alak a yampang mi keka. Alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau para kekami, magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tetakan mu kami king krus ning Anak mu at linyan mu kami king laru ning kaligtasan. Samantalang yayampang mi ing kekeng sarili kambe nang Kristo, isundu mu sanang kakatmuan king Espiritu mu ring pusu mi, iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya binayu mu ing sablang bage at dininan mu ke ngang dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas ne ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad ne ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Inya kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming ngang pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu na ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan ding metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, lalung-lalu na di Alfredo Senior at Norma. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, antimong anak nang inambun ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya, karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing kekatamung mayap a Ginu Jesucristo, nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Antipona para king pamakinabang. Lumawe ko kaya at tumula kayu, pilasan yu at subukan ing keyang kapayapan. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pagkalub me ing Anak mu bilang pamangan karetang linyan mu king kekang Espiritu. Saupan mu na ke man sanang tupad karing kautusan mu, kapamilatan ning pamibie-bie king kalayan bilang anak mu, at king kabanalan anting propeta ning kekang kayarian. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa miyampang ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.